Ilo Setan ej eṃṃan. Ikōṇaan ba ṃōk ilo jota in rainin. Brother Ṃweion, Brother Ṃweion ej ba, ear kọọte, he will pay you back seven times according to his word. Ak kwōj aikuj in bōktok ta eo. Kwōj jutak ḷọk. Ewi men eo ej jab jeḷā. Ewi men eo ej jab jeḷā. Ikōṇaan kar quote ilo bok in Malakai. Ṃaṃ kar quote jān aō naan kein an. Ikōṇaan borrow juon living testimony. Ilo kijjien men in leḷọk. Ij jab ro in, ḷōñan ṃool ro an, armej ro Tucson, ḷōñan kaṃṃoolol ro kōn ṃool men in. Jej jab roñjake, ak kwōj lo, kwōj lo pija in, kwōj lo display in, ej an kwaḷọk ilo YouTube. Ke ear kar rọọl 10,000 eo. Baba ej kajjitōk ejja raar. Im Irooj ear ba kalliṃur. Amen. Kōnke ear ba kalliṃur, ear ba ṃani. Amen. 100,000. Brother Tyler ej ba, ewi men ko ṃōj an. Ejjab tōre bwe en ṇa, 100,000, 1,000, 1,000. Ej itok jān juon, jān būruō. Amen. Ṃōṇōṇō in leḷọk ej jān juon. Ekwe testimony in ekaalikkar ke ekar kalliṃur, ekar ba men in kalliṃur, men in leḷọk. Jipañ eklejia kein. Kalliṃur in. Jipañ e rekar, ioon iba jipañ e. Im ke ej pād wōt, ekar kāālōt jidik eṃṃan.